Hey, into yokunikwa imoto kukaMpumelelo Mseleku kunye noLwandle Mseleku iyekhe yenza abantu bathetha kakhulu on social media besilwela uSneba. uSneyina kutheni le nto engayinikwa imoto, kutheni engayithengelwa yena imoto xa kuthengelwa abanye aba. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Nayo into yenzekayo ke uMacele sambona ethetha notata uMusa Mseleku, nathi emveni koba eyewanika oonyana bakhe imoto uMacele wabuzela uSne. Utata uMusa Mseleku wachaza uba into kaSne yena kaloku sana iyathethisa and uSne ngulo unyamalalayo, so it means uzawunyamalala loo moto azayinikwa, loo moto ihambe iqhutywa ngama-boyfriend. So ndadibana noSne apho wayeofarishwa imoto ngabazali bakhe. Well, engaofarishwa more than ba uSne wayesaphangela eMdlalo Lodge. Then kwathiwa ke ba ithini into yakhe yemali, wachaza into embethayo yi-transport. So wacaca uba uSne ke uzawufundiswa uqhuba, then afumane i-driver's license yakhe. Wade wathi uMacele ikhona ne-Chevy Spark apha, watsho utata kuba nofumana la license angayifumana la moto aqhube. Qha ke kwa uSne bethunani wayeka kwaloo msebenzi, and emveni koba eyekile pha waphinda wafunelwa umsebenzi ngutata wakhe kwamasipala. Utata uMusa Mseleku waphangela kwamasipala ke, but uSne zange aqalise kwa uphangela sele ufumene lo msebenzi lowo. So naye ke watsho I think in one of her diaries uba utata wakhe uyayazi uba angamenzela ezinto azifunayo including imoto. It's just that yena funeka engumntana and enze ezinto zilindelweyo kuye. So uSne ke sana naye wayenalo ithuba loba anganikwa imoto, wadlala ngalo. Hence ke nathi besimbona ba upholile, khange simve even akweza podcast ebeya kuzo kanti la podcast ebekuyo ethetha ngento yemoto eyikhalazela, because uyayazi uba wayenikiwe opportunity. I don't even think uba unayo i-license yoqhuba uSne. Ndandigqibele efundiswa nguLwandle, andazi noba kwa kuthando nesithembu okanye izingane zesithembu bexabana, andazi noba wade wafunda ke uqhuba. Olaa nto ka abongo ngoku nabo bayaqhuba. Imagine ke ku abongo ba anonikwa imoto ingaba ingxaki, but then uSne uzawunikwa njani imoto engekho serious, engenayo kwa i-license. Anyways, akho nto ibiyiloo nto bethuna, bendethukile nje ba ndidibene nala clip while I was watching ii-episodes ezindala zikathando nesithembu. uMamgobhozi, uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.